الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا وخالقنا. نصلي ونسلم على حبيب قلوبنا نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واقتفى بأثره إلى يوم الدين، إلى يوم التنادي، إلى يوم الفصل، إلى يوم التغابن، إلى يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، إلى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. إخوة الإيمان، أينما كنتم نحييكم بتحية الإسلام، نحييكم بتحية أهل الجنة، نحييكم بتحية أهل السعادة والفوز والكرامة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Musidɓe julɓe, ɓaawo fuɗɗorgol jonnde nden, yewtere nden innde Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo yettugol Allah, jarna mo, weltano mo e moƴƴereeji ɗi woni en waɗande, ɗi en waawataa limude, o waɗiraɗe kadi fii en waawude limude, en waawataa wonde ɓaawo majji. Hara en ɓeydi mo yettude, en ɓeydi mo jarnude, en ɓeydi mo weltanaade, en ɓeydi ɗaɓɓirde mo ɓeydangol e moƴƴereeji, sabu moƴƴereeji kan haarotaako. En torii mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydu jam e kisiyee e Nelaaɗo meɗen, salawatullahi wa salaamu alayhi, e ɓeynguure maɓɓe, e weldiɓɓe maɓɓe, e wondunooɓe e maɓɓe no haaniri non, e jokkuɓe laawol maɓɓe ila yawmi addiin, haa ñande joddi diina, haa ñande geece ɓawlata e geece rawnata, haa ñande neɗɗo dogata siɗɗo mum, weldiɗɗo mum, mo kala hara no maapin ɗum hoore mum, ila yawmi, haa ñande senndindirgol goonga e fenaande, haa ñande gunndooji feeñata, gunndooji suuɗanooɗi, tawata goɗɗo waawaa ƴellitaade fii majji, kono kanko Allah, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ko gite ɗen waɗi woo, himo sutii, ko woni ka ɓernde kadi himo anndi, adii on tigi e miijaade. Idan haray ɓeyden mo hulde, ɓeyden mo yettude, ɓeyden mo jarnude, ɓeyden mo weltanaade, ɓeyden ruttagol ka makko. Musidɓe julɓe, ɓe hiiro on hiwraango, yimɓe malal, yimɓe kisal, yimɓe aljanna. Ɗum ko assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray en anndi ñallal ngal hannde ko alarba ngal wi'etee. Lewru ndun, wonɓe mum hannde, no woɗɗike. Hannde ko si mi faljaali ko 26 haa 7. Haray ɗoo ɗoo kadi ma non hakkunde non. Idan haray ɗoo ɗoo kadi ko wondu e arde waynitoo. Ka limooji julɓe ɓen, gila fewndo Umar radiyallahu ta'ala anhu, mooɓondirno e sahaaba en, ɓe yewti, ɓe ndaari, ɓe kalkili, ɓe wi'i julɓe ɓen kadi no haani heɓude ka ɓe ruttoo fii anndugol piiji feƴƴayɗi ɗin, ko hitaande honde wonno. Fewndo Nelaaɗo Abi Bakr radiyallahu anhu, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hari anndortaako si wanaa aamu kada, hitaande kaari, hitaande kaari, maanaa Date tigi tigi mo waawetee manneede, hari on tuma alaa kalkileede non. Ɗum, Umar radiyallahu ta'ala anhu e ɓe wondi ɓen, ɓe kalkili, ɓe ndaari, haray julɓe ɓen kadi no haani heɓude huunde ka ɓe ruttoo fii anndugol piiji ɗin, date majji on. Ɓe ndaari, ɓe tawi yo ɓe fottan fergu ngun. Ɓe sallama ɓay ɗum fergu on no mari maana. Ɓe ndaari on ɗum haray hino luutondire e luttuɓe ɓen ko kalkili kon, e luttuɓe ɓen ko jibineede Nelaaɗo Iisaa alayhi salaam. Jooni non ɓe ndaari ɓe duwaa kanande maɓɓe sabu hiɓe haɗa nanndugol e maɓɓe piiji ɗin. Kamɓe gasi ɓe faalno ɓe ƴettayno jibineede Nelaaɗo sallam, kono haray ɓe ɗaa ko sifa ɗum ƴetti. Ɓe ndaari ɓe tawi ko ɓe ɓe serta, ɓe ƴetti fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe fottani ɗum ɗon, ko ɗum waɗi. Si enen julɓe ɓen ko fergu ngun wonɗen e ndaarde hitaande ko ɓe feri, ɓe iwi Makka, ɓe seyni Madiina. Idan haray musiɓɓe julɓe, hitaande, ñande fen ɗo ko hitaande 1445 wonɗen e muɗum fewndo ɗo nii nii. Jooni non si ndu ɗo lewru maayi, ndu yahi, haray en sotti e nde hitaande ɗo, en naati hitaande heyre, ɗum ko 1446. Gila fergo Nelaaɗo sallam, ɓe seri ɓe Makka, ɓe seeni Madiina. Idan, tawde haray hitaande hewti ka nde waynito, bi'idhnillahi ta'ala. Haray no haani ka teskitoɗen ɗum, wattani yili. E tawa hara ko hitaande woni yaade kon wonande en ko huunde nde weltoroyte ñande janngo, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Hara aduna on suddaali gite men ɗen. En anndi mo jokki aduna on, aduna on wallay mo, nanda faanda, o heɓay e aduna on ko Allah muyyani mo kon. Kono haray ko huunde faaɗunde. Way gooto kam ko Ibnul Qayyim, rahimahullah, mo janti haala. Ko wonde so tawi on tigi ko aduna woni ko hiranta, woni ko faala. Ko okkata mo ko nokkuure mberu makko. Min doni waawana hoore makko. Si ko alkon kon ka Allah o faala, Allah ko okkata mo kon hino ɓuri mawnude kammuuli e leyɗeele. En hara ɗin ɗon ɗiɗi, en anndi ko ɓuri kon, ko woni kon ka Allah ɓurɗen handude hirangol fii heɓugol. Idan haray hakkille mo woni e muɗum. Haray tawde hitaande nde woɗɗike, e yewte mun seeɗa, hewti kadi yewten fii siɓɓe men ɓen wonɓe artude ɓen anndi yewtuno ko feƴƴi, ko honno haanuɗen jaɓɓorde, mana habborde ɓe. Yewta ɗum ɗon. En ɓeytay tun yoga e haalaaji ko yowondiri e on bannge ɗon kadi. Jooni haray ko adii kon hitaande nden ɗoo nde faalaama waynitaade en. En anndi hawrondirgol e fuɗɗoode haa hawronde e timmoode, ɗum ko winndaneede watta ɗum. Wonaa hornooɓe fuɗɗoode nden fow rowani woodaa haa jooni. Buy yahi, buy kadi ari, buy kadi yahi. Si tawii non an saa'i maa on o hewtaali, haray yaa anndu ko tan on okkaɗaa, ɗum tan non ko happaaɗo. Alayhi salam maakanno ko Ibn Umar radiyallahu anhuma, "Kun fi dunya ka annaka gharib aw abir sabil." Won ka aduna wano koɗo tuŋarankeejo, maa wonɗo e yawtude e laawol. Ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe wattanay yili, ɓe ɗo wattandi yili. Ka aduna ɗoo, en fow ko hoɓɓe. En fow ko ɓe wulaade, wonɓe yaade, wonɓe feƴƴude. Idan haray no haani ko wattante yili foti wonaa seeɗa. Jooni nde hitaande ɗoo, nde faalaama e waynitaade. Yontere hannde wayni, hara nde yahi kayre kadi. Bi idnillahi taala. Ɗoo non kala ko waɗɗon kon fof e nder mayre, hino winndaa, hino waali. Hino yaadde e mu'un ɲande tammayre on ko happaaɗo lanni. Haray ko yawmal qiyaama woni ko yiidoytee. Ka ɗeri maaɗa, haray no winndii ɗon hitaande nden e ɲallal ngal e saa'i fow, no woniri non fow no waali. Ay tun anndita. Iqra kitaabak. Kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Idan haray janngu deftere maa nden, talkoo maa no a yonii hasbugol hoore maaɗa. Idan haray ko haanuɗen e oo saa'i mo wonɗen e mun fewndo ɗoo, haray ko wattangol yila piga yoga e piiji. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en, "Fa'tabiru ya ulil absar." Miijitee, taskitoɗon yo onon joomiraaɓe haqqillaaji. Ɓay ko ɓen ɗon waawata miijitaade, ko ɓen ɗon waawata taskitaade, ko ɓen ɗon waawata faamude, ko mo haqqille mun jooɗii tabiti. Allah wi'i, "Fa'tabiru." Taskitagol non, ko si on tigi no mari haqqille jooɗiiɗe, haqqille miijitotooɗe. So naa ɗum waawataa. Allah wi'iraali kadi, "Fa'tabiru," si wonaa fii en janngu leesen e ko feƴƴi, e ko fewndi, fii ko arata kon. Sabu haray neɗɗo on, o haanaa feggaade e ngayka woota laabi ɗiɗi. "La yuldagul mu'minu fi juhrin marratayn." Nabi sallam maaki, wo julɗo duwaaka fiɗeede e ngayka woota laabi ɗiɗi. Mi woota mi haray a anndaa. Ɗin mon ko haqiqingol tammun ɗum sa watti a tewi. "La yuldagul mu'minu fi juhrin marratayn." Idan haray, so tawi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en, "Fa'tabiru ya ulil absar." Miijitee, taskitoɗon yo onon joomiraaɓe haqqillaaji. Haray ko fii en anndu ko honɗum duwaɗen waɗde adii sa en hewtude. Ko honɗum duwaɗen accude. So tawi on ti jaɓaali ko yamiraa kon miijitagol, taskitoo, anndita ko feƴƴi e ko fewndi e ko arata, aroyta. Pellet, o waɗay kala ko Allah newnal mo, hay si naa ko moƴƴani mo. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala, o wi'i en, o fewni e laawol ngol. Imma yedda, imma jaɓa peewal ngal. Inna hadaynahu sabila, imma shakiran wa imma kafura. Wa hadaynahu najdayna. Holli laawi ɗin fof o fewni e majji. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wonkii kin fof o anndini ki kulol makki e bone makki. Idan, haray non ko yamiri en ko moƴƴani en kon, walla yamiri en. Jooni non, si tawii a jaɓaali ko yamiri maa ko moƴƴan maa ko, a jaɓay ko seytaane yamiri maa ko bonan maa ko, ɓay goɗɗe maa. Idan, haray, musiɓɓe julɓe, ɗii ñalɗi feƴƴuɗi, ɗii jemmaaji feƴƴuɗi, ɗii lebbi feƴƴuɗi, ɗee jonte feƴƴuɗe, ɗee ñalɗe feƴƴuɗe, en anndu ɗe, imma laka aw alayka. Imma laka, bi ma'ana a naftorii ɗe ko haani kon, a heɓii moƴƴereeji ko yalaa e mun kon. Wa imma alayka, maa ko hoore dow maa, maana waɗi boneeji ko tawata ɗin ɗon ɗi nanngitoroyte yawmal qiyaama, ɗi battina e maaɗa. E gootum piiji ɗi. Idan haray e wattane yeli e ɗi ñalɗi luttuɗi, reenoɗen, ɓeyden reenaade nden. Idan, Allah wi'i e laawol goo, e aayaaji goo, "Yuqallibu Allahu al-layla wan-nahara, inna fi dhalika la ibratan li ulil absar." Allah subhanahu wa ta'ala on sansindira jemma e ñalorma. Woni e waggol ɗum tasakuyee wonande joomiraaɓe haqqillaaji, wonande ɓe miijitotooɓe, anndita, hula Allah, Wattane ko nde waɗde kon ɗoo e saa'i on hewtude, ɓay ko hewtoowo. Idan, yimoowo ko wi'i, نسير إلى الآجال في كل لحظة، وأيامنا تطوى وهن مراحل. O yaha e lajaldi e saa'iiji. Kala saa'i on. Ñalɗi men ɗen hino taggeede. Ɗin ko marahil, ko woni eggude waɗa étape, étape ji. Yen sutti naange ngen, si weeti bimbi, nge fuɗɗoray funnaange, nge yaara non haa nge hewta hirnaange. Yen sutti lewru ndun, ndu fuɗɗora seeɗa seeɗa haa ndu timma badru, hooti kadi ndu tipporoo kadi. Ko non woniri. Paykoy koy, ko jibinde ko boobo. O wonira non, o wonira non haa o wona sagata, o wona mawɗo, o wona yeejo. Haa ñande goo o hoota saare googa. Ɗiɗo fow ko piiji ko haanɗen taskitaade, wattana yili fii yo taw hara en heɓay yelayee, yeli ɗen ko ɗum ko moƴƴanay. Kono ko heewi ko alaa feccaade, alaa taskitaade, alaa e miijitaade ngol e miijitagol haanugol. Fudayl ibn Iyad, rahimahullah, o yewtuno e gorko, o wi'anno gorko, ko duuɓi jelu heɓuɗaa? O wi'i mo heɓi 60. إذن، فأنت منذ 60 سنة تسير إلى ربك يوشك أن تبلغ. Wo an gila duuɓi 60 ina yaade ka Joomi maa, ɓattike nde hewta. فقال الرجل: إنا لله وإنا إليه راجعون. Minen ko Allah mo wonen ka makko muttoto. قال الفضيل، Fudayl wi'i: أتعرف تفسير قولك؟ Yaa anndi kon ko wowluɗaa ɗoo firi, konngol maa ngol ko إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن من علم, o inni on annduɗo, أنه ko woni fii, لله, ko Allah won, لله nande Allah عبد ko jeyaaɗo, وأنه no kanko إليه ka makko راجع ko ruttooɗo, فليعلم haray yo anndu to أنه no kanko موقوف ko daaƴeteeɗo lantee ko wanno ko, وقفوهم إنهم مسؤولون. No Qur'aan on woni ɗum. Darnee ɓe tawa, ɓe dowa lannditeede. قال, إذن، فقال الرجل, gorko wi'i, on la, عفوا، فليعلم أنه مسؤول, yo anndu on makko o lanndeteeɗo, وليعد للسؤال جوابا, yo hara yo heblan lanndal ngal koy jaabooɓe, ɓay ko bee o jaabo. On فقال الرجل: فما الحيلة؟ O ko honɗun laawol ngol jooni, solution on? قال, gorko wi'i, يسيرة, wono newi haa. قال: ما هي؟ O ko honɗun ɗun? قال: إن تحسن, قال, o wi'i, تحسن, a moƴƴinay, عليك, فيما يتعلق, o wi'i, قال: تحسن فيما بقي يغفر لك ما مضى. O a moƴƴinay ko heddii kon e ngurndan ɗan, Allah yaafo ma e ko feƴƴi kon. فإنك non إن أسأت, si a bonni, فيما بقي, ko heddii e ngurndan maa kon, أخذت, a nanngitete, بما مضى, ko feƴƴi kon, وبما بقي, ko heddii kon, والأعمال الباطلة, ene e golle baatila, golle, O wi'i, فإنك إن أسأت, sa bonni, فيما بقي, أخذت بما مضى, a nanngite ko feƴƴi ko, وما بقي, ko heddii, من الأعمال, golle, بما بقي, ko heddii ko. أخذت بما مضى وما بقي. Ɓeyni o duuɓi ko marɗaa ɗo heɓi 60. Si a moƴƴini, ko Allah yaafatama ko feƴƴi ko. Si a bonni, a nanngitirte ko fewndi e ko feƴƴata kon fow. Ɓe maaki, والأعمال, golle ɗen, بالخواتيم, ko battane ɗum woni ko laggi. Battane ɗum woni tigi tigi on e neɗɗo golleeji makko ɗin. Idan weltagol ñalɗi ko heɓuɗen kon, e duuɓi kon ɗe heɓude kon, hara en alaa miijita e taskito hasba hoore ɓen, hara en anndu ɗum ɗon no jeyaa e ko wattante yila e muɗum. Ko wattante yila e muɗum. Idan, haray no haani e waggol ko wiyetee tafa'ul wal istibshar bil khayr. Tafa'ul ko yelagol ko moƴƴi, e hooti weltorgol ko moƴƴi, welindirgol ko moƴƴi, istibshar bil khayr. No jeyaa e ko neɗɗo wattaninta yila e muɗum. Ƴetta tama'u, yaafuyee ko feƴƴi. Ƴetta welo-welo, newnaneede ko moƴƴi, waɗugol ko moƴƴi. E hooti ka taweede o saa'i tedduɗo ɗo. You know, ɗum ɗo fof ko moƴƴere nde haanuɗen qirritanaade Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay ko kanko woni ko rewni, wonaa hay e huunde so wonaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Iisaa wi'uɗo, o wi'i, Aisha, afwan, Aisha radiyallahu anha qalat, ɓe kana yu'jibu alayhi salatu wassalam al-fa'l al-hasan wa yakrahu tiyara. En Aisha alayhi salam har ɓe laatino hiɓe yiɗi yelagol ko moƴƴi, ha, e ɓe aƴuno katinorgol, tiyara katinorgol. Ay, ko on tigi watani liwo, tabintini ko Nabi sallama yeeti en ɗo, haray ko moƴƴere ɓeytaniinde mo e moƴƴereeji ko woni waɗde kon. Idan haray no haani o saa'i mo wonɗen e mun ɗo, weltagol, wewlira, yeloo ko moƴƴi. Yeloo ko moƴƴi, mahma kana alhaali no woniri woo, kono yeloo ko moƴƴi. Ko alata kon, o miijo, o yeloo, ɓe taw hara kon no ɓuri moƴƴude, ko ɗon kadi ɓurata wakkilaade, insha Arrahman. Allah no yiɗi yo on tigi neɗɗo julɗo on jogoo sifa ɗi miijooji. Idan, gooto e sahaabaaɓe ɓe ari ka Nelaaɗo sallam, o shakkawna Nabi sallam, o mutawassidun bi burdatin, mutawassidun burdata fi dhillil Kaaba. Ɓe wultino ɓe ari ka Nelaaɗo sallam, tawi hiɓe, ɓe tawi Nelaaɗo sallama hiɓe awli burda, noone dolokke, fi dhillil Kaaba, ka ley ɗowdi Kaaba. Wa qad laqina, gomɗii men heɓii, minal mushrikiina, e heeferɓe ɓen, shiddatan, satteende. Maanaa, ɓe ɗo arɓe wultagol ka sallam, ɓe wullitagol satteende ko ɓe heɓi kon e yimɓe yedduɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɓen. Ko annditirte wondema bone ayɓe diina kan, ɗum ko gila ka fuɗɗi ɓe dari contre Makka. Idan ɓe ari ka Nelaaɗo sallam, ɓe wullitaade, ɓe tawi sallama hiɓe awni dolokke ni ka Kaaba. Ɓe wi'i, "Men heɓii dey julɓe ɓen satteende, heeferɓe ɓen satteende dey. Alaa tad'ullah, alaa noddantaa men Allah, du'antaako men." Fa qa'ada, Nabi sallam hontuma, anndi ɓe soɓɓini, ɓe tooli. Wa huwa muhammarun wajhahu. Yeeso maɓɓe ngon no rawniti, no wujjiti, afwan. Anndi ɓeya ko ari kon ɗon no woyto e satteede ko ɓe heɓi kon e ɓe ayɓe Allah. Tuma sallama tawi ɓe soɓɓiɗi, ɓe ɓaŋi, ɓe tooli. Yeeso maɓɓe ngon ngo wujjiti. An neɗɗo wonde changement ara yeeso ngon, so tawi piihoy goo ari alhaali makko. Ko nanndaa ko wujjugol yeeso ɗo, on tindin haray ko huunde, ko ɓulliti ko huunde sattunde maɓɓe. Wa qaala, on tuma, Nabi sallam, ɓe maaki, o maaku mo doore heɗaade ɗon foti, fii pour en cas, so en heɓi satteende, yimɓe ayɓe diina kan, foti ko heeferɓe maa ko nodditiiɓe ka diina. Ɓe maaki, كان laatino الرجل gorko في من كان ɓe laati قبلكم aditiiɓe on. Ɗum ko yimɓe Israa'iilankooɓe. Ɓe maaki, يحفر له asante mo في الأرض ka leydi. Ase haa ɓe gayna. فيجعل فيه, ɓe asa ka leydi haa ngayka, ɓe ƴetta ɓe waɗa mo ka nder ngayka. On tuma فيجاء, ɓe adda, adde بمنشار, seerawal. فيوضع, ngal seerawal waɗe فوق رأسه, ka dow hoore makko. فيشق, o seeke, fecca mo, باثنين, pecce ɗiɗi. Allahu akbar. En anndu ɗo haray, neɗɗo si woni julɗo, haray yo habbo piiji bus. Yo habbito sattendeeji e ayɓa ka diina. Haray ko huunde wonaa juhaynde, si nde waɗi, en sutti ko woni feƴƴude e leydi Palestine ndin hannde. Yimɓe ko wonaa warireede wa gerto, warireede wa baaɗi, warireede wa si naa yimɓe. صدق الله العظيم. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. Ɓe maaki, wondema laatino e gorko aditeeɗo on, ɓe asayno ka leydi, ɓe ira mo nder ton, bo ɓe adda seerawal ngal, ɓe fecca mo e hakkunde. Ɓe maaki, فما يصده ذلك عن دينه. Wo ɗum haɗataa mo de, iwataa mo, irtataa mo e diina makko kan. Na enen hannde, on tun ɓiƴaama ko fanɗi waɗay, iimaanu on tippit ka leydi. Wallaahi. Kadi Allah tagi kono fonnaali piiji ɗin. O ɓurtidini hakkunde majji. Annde neɗɗo on, si mo hooli ko jokki ko, himo felliti, haray lammi. Hannde haray kala ko heɓi e muɗum, kanko maapinama. Kono mudabdab haray marsata. Ɓe maaki, wallahi, o woodiri Allah, ليتمن هذا الأمر, o fiyaake ɗo ka diina ka timmay. Ko eta o, ko ɓe etti o ka timmay. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. Wata fala ɗanninde. Kono ɗaanotaako. On mbo waawi dartaade Allah, hay gooto. Ɓe maaki, o fiyaake ka diina, ka timmay. حتى يسير, haa wattina, الراكب, waɗɗira, من صنعاء, nokkuure wonde e nder Yaman, capital Yaman, nga wi'etee San'a. إلى حضرموت, e ndee nokkuure kadi wonde e nder Yaman ton. لا يخاف إلا الله. O hulataa Allah hannde kadi. Wano iway San'a, o yaha Hadramaut, ɗon ko distance waali ɗo, juutuɗo hakkunde muɗum. Ha, idan hara, o لا يخاف, o hulataa, nde mo yaha on distance ɗon. Hay e gooto si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. أو الذئب, maa bono, على غنمه, e dami makko ɗin. ولكنكم, kono onon, تستعجلون, on hawji. On hawji. On faalaa ko woni woo ko tic-tac. Faalaa ko woni woo yo waɗ ɗon e ɗon. He? Oya. لكل أجل كتاب. إنا كل شيء خلقناه بقدر. Piiji ɗin fof Allah hoddiri, windi, waali. O ñaawi kon tuma ɗi watta, o muuyi non tuma. Ko saa'i muuyi. Kono ɓay haray neɗɗo on tabi'a makko on ko عجول, خلق الإنسان عجولا. Ko waɗi haray himo hawjani moƴƴere. Himo hawjani moƴƴere. Ala kulli, ko en anndu ɗoo sattendeeji feƴƴiino goy. Adda seerawol e neɗɗo wuurɗo feccaama hakkunde. Hee. Allahu akbar. No satti de, musidɓe julɓe. Satti de. Idan ɗum ɗo fof ko nde wiide, e ko wondugol e yela moƴƴo. Satteende مهما يكن, satteende ko heɓi ma woo e nder hitaande nden, haray wata hawju. Wata taƴo, wata maapu, wata suno, heɓu tun miyala moƴƴo. Tawi hitaande hikka weliraali ma. Business ko wonɗaa waɗde kon, weliraali no faaliraɗaa non. Haray miijo ko woni arde kon, labite moƴƴay ɓuri ko feƴƴi kon. Hara a waɗaali ihbaat, heɓaali taƴagol e alhaali on, si woniri non, haray lanni. Annde kadi haray ko hulɗaa ko a daɗataa. Sabu en anndi sallam maake ni en, wonde mo yustajabu li ahadikum ma lam yay'as. Kama qala sallam. Wo ɓe jaabinay en du'a on fanni en toraade en taƴaaka, taƴiɗen ɗo wo haray lanni. Idan fii en ɗaɓɓii huunde, hitaande feƴƴunde, en hawraali e mayre, foti ko kaalisi, foti ko laamu, foti ko ganndal, foti ko woni wo, haray ɓeyden yelaade, ɓeyden miijaade, ɓeyden wakkilaade, ɓeyden tinnagol, ɓeyden fellitugol, ɓeyden yelagol, ɓeyden hoolagol Allah. Ɓay haray piiji ɗin, o wi'i en huunde kala no mari saa'i mayre on. Fannin saa'i on hewtaama, haray ko yaa ɓeydu wakkilaade, yaa ɓeydu mo toraade, yaa ɓeydu mo hoolorde, yaa ɓeydu fellitugol o okkorte. O okkorte ñande goo, bi idnillahi taala. Ela sallama ko yetti ɓeɗo ko wonde ma no yon hawjude, kono hawjanton polgal ko faalaɗon kon heeferɓe ɓen. Kono hawjanton habbe, ƴeetike ɓe yimɓe feƴƴunooɓe kono ɓe sattende ɓe heɓuno. Idan, tan hawju. Kono woniri kadi, Aisha radiyallahu ta'ala anha, qalat, o wi'anno ɓe maaka Nabi sallam, "Hal ata alayka yawmun kana ashaddu min yawmi Uhud?" Annde wonde haray no haani ko gorko on sonnaajo on ka ɓe yewta. Kala yewta, yani, lanndo ko feƴƴi, fii ɓeydagol, ɓeydondirgol. Haray hino moƴƴi, hino haani, yani, ɓeyday hoolondirgol, ɓeyday nunɗal, ɓeyday giggol. Kono ɓurɓe heewde worɓe ɓen hannde, alaa nder ton. Almuhim, neene men Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ñande goo ɓe arno, ɓe lanndii moodi maɓɓe, ɓe maaki, "Yalli arii e mo ñallal ɓurngal sattude e mooɗon ndi yawmu Uhud?" On anndi yawmu Uhud, anndi ɓaawo Ghazwatu Badr feƴƴi, ko Uhud hikkunoo ɗon hitaande ɗimmere nden. Badr anndi ko hitaande arande fergol maɓɓe, ɗaa ko hitaande ɗimmere nden. Ɓe anndi ko ɗon ɓe barminanoo, ɓe ƴiiƴe maɓɓe ko ƴakkirɗe, ɓe feri ndagowal hawre maɓɓe. Pellet ɗum ko muuseendi sattundi. Julɓe kadi ɓuri 60 warano ɗimmum ko ɓe heeferɓe ruttitunoo. Manda ko yawm sattungal, ñallal sattunongal. Wallahi sattungal fotano. Waɗi ɓe tawde nde Aisha radiyallahu anha, e ɓe annditi ngal ñallal ɗon. Ɓe lanndii yalli e ngurndan maɓɓe fow, ɓe woni Makka, ko ɗon ɓe jibinaa, ko ɗon ɓe nelaa, ko ɗon ɓe woni haa ɓe heɓi duuɓi 53. En anndi Madina ko duuɓi 10 ɓe waɗi ɗon. Idan ko ɓe arata Makka, afwan, ko ɓe arata seenotoo Madina, hari ko ɓe 53. Idan ɓe lanndii ɓe ɗon, yalli ɓe heɓi satteende e ngurndan maɓɓe ɗan, wa satteende ko ɗi yawmu Uhud. Fa qala sallam maaki, "Laqad laqitu min qawmiki, fa kana ashaddu ma laqitu minhum yawma al-Aqaba." Tawi fi'lan, an kon ɗo annduɗaa, kono mi heɓi satteende ɓurnde nden ɗon sattude. Ɓe ɓeyda, ɓe enndini ɓe, ɓe yeeti ɓe. Anndi wonde so tawi Hajjaajo on e Alhaajiijo Hajjaajo on ɓe yewtude. E ko honno feƴƴinirɗon ngurndan mon? Kono heɓi ko satte ngurndan mon. Anti non, sifo, piiji goo, ko wata sifaade. Satte ndun ko heɓunoo few, ɗaɓɓayno kaalisi, o jindayno, yaara to, yaara to, tawa puusu no ɓuri weeti, ma omo lanke, ma o juɗi bireedi, ma o waɗi almuhim, yani. Yoga e satte en alhaali hoy, yani, ko hawrata e neɗɗo. Idan ɓe maaki, hii, ko non woniri, mi heɓi satteende ɓurnde sattude yawmu Uhud. Ɗum ko honɗum non? Ko ñande mi weeɓituno hoore an e yimɓe maa ɓen. Laqad laqitu min qawmiki, mi heɓi yimɓe maa ɓen. Hawri e maa, fa kana laatun ashadda, ɓuri sattude ma laqitu minhum, ko mi hawri e maɓɓe, yawmal Aqaba, ñande Aqaba on. Ɗum ko Taif to. Wa id aradtu, tuma nde mi weeɓituno nafsi, wonki an, ala ibni Abdi Layla ibni Abdi Kilal. Nde mi weeɓituno hoore an e oɗo. Abdi ya Layla, ya Layla. O inni falam, ɓe maaki falam yujibni, no jaabaaki lan, maana weeɓite makko fii diina kan, anndugol mo diina kan, kono lam yujib. O jaabaaki lan ila ma aradtu, ko mi faalaa kon. Fantalaqtu, mi yahi, wa ana min mahmumun, ko mi suniiɗo, ala wajhi, ka yeeso an. Falam afiq, mi ɗiwtaali, illa fi qarni thaalib, sona nde nokkuure ɗo. Sabu ɓe heɓi miijo, ko ɓe miijanooki, ko ɓe faalanooka, ko ɓe yelanooki. Ɓe maaki, farafa'tu, mi ɓanti, ra'si, sala an on, fa ida ana, tawi jaka dow min, bi sahabatin, duulere, qad adallatni, nde ɗuuɗi lan. Fa nadartu, mi ndaari e duulere nden dow, fa ida fiha Jibril. Jaka dow ko Jibril woni, ko woni nde duulere ɗon. Maanaa ko kanko waɗi ndi ɗowdi ɗo, no anndaa Jibril haa duulere. No tawde haray kamɓe gabitanji maɓɓe ɗin, haray sudday aduna on fow. Mbayi wa duulere. On tuma o ɓe maaki, fanaadaani, Jibril ewni lan, noddi lan. Fa qaala, wi, inna Allaha, tabitino Allah, qad sami'a, gomɗii o nanii, qawla qawmika, ko yimɓe maa, konngol yimɓe maa ɓen. Wa ma raddu alayka, ko ɓe ruttu maa kon, ɓe yeeti maa kon, ɓay ari weeɓitii ɓe fii ka diina, anndingol ɓe fii ka diina, ko ɓe yeeti maa e konnguɗi sattuɗi, konnguɗi muusuɗi. Wa qad ba'atha ilayka, gomɗii Allah neli e maaɗa malakul jibaal, malakal jibaali, malaykaajo halfinaaɗo pelle ɗen. E anndi piiji ɗin fof no woodi halfinaaɗo. Piiji ɗin fof Allah no elti malaykaaɓe ko gollata golleeji. Allahu akbar. Allah no hawni de. Allah no hawni. A yeɗan ndiyan, ndiyan ɗan saaƴa nokkuure, saaƴataa, saaƴa to, saaƴataa nokkuure. Tiiɗataa, tiiɗaɗaa ɗon ka tiiɗde to. Malaykaajo no yeeta ko honto ka bee embere no ko embere ko yaata kon e no yaarata non. Ko honto yaata, ko honno yaarata. Ha? Fof haray malayka ino humpita. Ko honto yaata, ko honno ardirta, ko haa honno tuma arata. Allahu akbar. Woni haray neɗɗo on, ko Allah wi'i kon, "Fa'tabiru ya ulil absar." On joomiraaɓe haqqille, ɓe taskito mon. Ndaare ayatillah, maandeeji Allah. Ha, ɓeydon haqqille mon, ɓeydon haqqille mon ɗe, ɓeydon hulgol Allah. Wallahi, kono an iskal on, problème honto en miijitotaako fus. Kono ko ko ɗe yiide ɗan ndiyan. Nokku goo yi'a ndiyan ɗan. Ɗan heblike duule nde niɓɓiti pit. Nde sooya, hunca, wasi naatay ɗon. Way, mbayna ma nokkeele goo tawa, subhanallah. Allahu akbar. Ala kullin, malakul jibal, halfinaaɗo pelle ɗen, pelle ɗen fof ko aduna. O li ta'mura o, Allah neli mo e maaɗa, fii ya yamir mo bima shi'ta fihim, kala ko faalɗa yimɓe maaɗa. Ƴettu mo tun kon ɗo faalɗa e waɗa. Qala sallam maaki. Fanadaani, noddi mi malakul jibali, malaykaajo pelle ɗen. Fa sallama alayya, o wi'i, "Assalamu alaykum." O, "Salamu alayka." Ɗo ko mi wolde, kono ɗon, fa sallama alayya. Summa qala, hooti o wi'i, kanko malaykaajo, "Ya Muhammad, kay ya Muhammad, inna Allaha, tabitino, qad sami'a, gomɗii nani, qawla qawmika, ko yimɓe maa ɓen wowlan maa ko. Konngol yimɓe maa ɓen wona malakul jibal, ko min halfina pelle ɗen. Wa qad ba'athani rabbuka ilayka." Gomɗii ilan e maa taguɗo ma jooma on, li ta'murani bi amrin in shi'ta. Li ta'murani bi amrika, nde yamirta lan ko faalɗaa kon, fiyaake maa kon. Yamiran kon faalɗaa. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Malaykaajo wi'i, "In shi'ta, si a faala, utabbiqu alayhim al akhshabayni." Mi ombay hoore maɓɓe pelle ɗiɗi wonɗe e nder Taif ton ɗe. Mi ombay ɗe hoore maɓɓe nder hinƴango. Hara ɓen ɗon halas, hara fii maɓɓe lanni, lutti qiyaama. Fof maɓɓe, hay gooto heddotaako. Bas, ta'muru bas. Wi'u tun yo waɗe. On tuma fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maaki, bal ko woni, arju, milan jorti. Ko ɗo woni mahallu shahid on, faalɗen kon. Ɓeyde ɓanginde ko yowndiri at-tafa'ul. Heɓi miijo, wata o taƴo. Wata o taƴo, taw jaɓu seytaane ara, te'ina mo, e itta mo e moƴƴere makko nden. Ko nde wiide kon hitaande nden, no waawa wonde hara weliraali on tigi few. Satteende hara ko perdu o sawnani mo ka njulayaagal. Satteende buy heɓi mo, heɓude mo. Kono ma'a dhalik, ta taƴa. Ndaari ɗon Nelaaɗo sallam, ɓe ari e nde nokkuure, ɓe iwi Makka, ɓe yahi nde nokkuure Taif, fii tanƴinagol heɓay yimɓe ko waawata tawtude ɓe e ko ɓe addi kon moƴƴere nden. Kono ɓe ɓe yeetii ɓen, ɗuurii ɓe few, fewtaali ɓe few. Ɓe nani ko feƴƴi kon hakkunde maɓɓe e Jibril, e hakkunde maɓɓe malaykaajo nelaaɗo on fii yo yeeto ɓe ko honɗun ɓe faalaa. Kono ko honɗun ɓe jaabii ɓe? Sabu honɗun? Ɓe maaki, bal ko woni arju lan jorti. Naam. Kana yu'jibul fa'al. Hari kamɓe no wela ɓe yelagol ko moƴƴi. An yukhrija Allahu, nde Allahu on yaltinta min aslabihim, e keeci maɓɓe. Hombo? Man ya'budu Allaha wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Nde Allah yaltinta e keeci maɓɓe, kamɓe saliiɓe ɓen, kamɓe ɗuuriiɓe ɓen, kamɓe bugiiɓe kaaƴe ɓen, kamɓe barminɓe ɓen, kamɓe hayfinɓe ɓen, kamɓe sabutuɓe ɓen, Allah no waawi yaltinde e maɓɓe hombo? On rewoowo Allah, kanko tun, rewoowo Allah tun, hara o sirkanaali mo hay e huunde. Akid. Fa'alu lima yurid. Ko waɗoowo kala ko o faalaa kanko Allah. Ko ɗum woni, Allah wi'i, "Wa innaka la ala khuluqin azim." O wi'i en, "Azizun alayhi ma anittum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim." Maanaa, yurmeende maɓɓe nden wonaa julɓe ɓen tun. Hannde aaya noddude julɓe ɓen, kono ko fii, "Inna arsalnaka rahmatan lil alamin." O neliriima honɗun? Yurmeende fii winndere nden tagaa kon fof. Ɗum waɗi ɓe tewtaaki faale seytaan. Ɓe tewtaaki monagol. Ɓe tewtaaki jikkuuji yimɓe ɓen. Ɓe anndi Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo ɓe saliiɓe ɓen, himo waawi tagude e maɓɓe jaɓooɓe. Allahu akbar. Kanko tagi ɓe saliiɓe. Himo waawi tagude e maɓɓe jaɓooɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe maaki, bal ko woni, arju lan jorti, lan tanƴini, lan felliti, wondema an yukhrija Allahu, Allahu yaltina min aslabihim, e keeci maɓɓe. Hombo? Man ya'budu Allaha wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Wa neɗɗo no wa'i woo, no wa'i. Ko boni woo, ko boni. Wota taƴonan mo moƴƴere few. Sabu Nelaaɗo sa sallama, si ɓe taƴino moƴƴere ɓee ɗoo, akiid, ɓee ɗoo fow ɓe lannay. Ɓee ɗoo fow heɓatanoo ko e maɓɓe rewoowo Allah subhanahu wa ta'ala. Aray la, khalas. Waɗata neɗɗo yo reeno huɗugol. Yo reeno huɗugol. Yo reeno taƴagol. Yo wonu daa'iman neɗɗo yelotooɗo ko moƴƴi, tanƴinotooɗo ko moƴƴi, hooloroowo Allah, ruttotooɗo ko Allah. Sabu ɗoo ko tawde hiɓe hoolori Allah, hiɓe mari yurmeende yimɓe ɓen, hiɓe yiɗani yimɓe ɓen moƴƴere nden, haa hiɓe faala yo fow hisu. Ko waɗi si ɓe maaki ɗum ɗoo? Bal arjullaha an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'an. Enen hannde, si goɗɗo wi'aama ɗum ɗoo, pellet, o wi'ay ko aduna on fow yo halko. Wonaa ɓen ɗon tun goy, ko luttuɓe ɓen fow yo halko. Ko ɗum nafata ma si ɓe maayi. Si ɓe maayno, ko ɗum nafayno? Nafataano e fus. Nafataano fus. Nafayno min naahiya, masalan, yani ɓernde ɓuttay. Ɓay haray, yani ɓen ɗon halas raahu. Kono gasa heɓoya ɓuri ɓen ɗon kadi. Ko ɗum waɗi haray kala huunde nden neɗɗo acciri fii Allah, Allah luntinay ko ɓurɓe mawni. Kala neɗɗo marɗo yurmeende, Allah yurmete. Sabu ko Nelaaɗo ko yurmeende ɓurani jamaa on fow. Waɗi haray keefeero no wa'i woo himo handi e yurmeende. Toranagol mo peewal. Toranagol mo peewal, yo Allah fewnu mo. Ko o boni woo nun, ko o boni. Toro Allah fewnu mo. Ɗum haani, e ɗi yo Allah bonnu fii makko, yo Allah halku mo, yo Allah ɗum ɗoo, yo Allah ɗum ɗoo. So halkike, haray aduna on fow halkike, maa haray maanaa problème on lanni, laa wa alfu laa. Kam minan naas, yimɓe huɗaa ɓe lanni, woɓɓe goo tawi sitta huɗaa ɓe de fewndiɓe. Kuddi. Heewaa nafude. Ɗoo non ka nafoyta, si ari kaaji ko. Kono haray yo on tigi daa'iman, yo ardin yurmeende. Yo ardin yelagol ko moƴƴi. Ko ɗum nafata. Ko ɗum wallitotoo neɗɗo e alhaaliiji makko, e sattindeeji makko. Ko satti woo, ko satti miijo, Allah hoyne. Ko ɗum faal. Neɗɗo julɗo on, o seerata e jikku on. Mahma yakun, no sattira on. Allah hoynay, Allah hoynay, Allah hoynay, Allah hoynay. Hoolori Allah, ruttike Allah, ittorike Allah. Allah wallay. Ko satta haa hoya, kono sattata haa satta. Ko satta haa hoya, ko luttata sattude. Inna ma'al usri yusra. Wonde hoyeede satten, wonde satten hoyeede. Idan, haray ko wonɗo wiide kon, haray waggol tafaa'ul on, ene jeyaa e jikkuuji julɗo moƴƴuɗo, ko jogitotoo fii hayfingol satteende hoy e muyɗe Allah, e koddoreeji Allah ko yanata e hoore makko, haa ɓay haray ko kanko julɗo on kala ko heɓi mo, haray ko nafa wonande mo, so jaɓi koddoriye o maana. Yanno haani ko wattante yeli ma ɓattagol lannugol hitaande nden, at-takhtitu salim lil a'mal. Ɓuri heewde yimɓe ɓen ɓe watta plan golleeji maɓɓe ɗin. Ashwa'i, yani, no geddo no ko wa bunɗo, golle bunɗo. Ɗum no jeyaa ko hebbinta neɗɗo fashal, watta haa o luppa e piiji goo ko o faalaa waɗde. Kono so waɗi takhtit on, o waɗi plan on. Masalan, wondema e nder hitaande ɗoo, lan faalaade ɗum ɗoo, ɗum ɗoo, ɗum ɗoo. Eɓɓi ɗum faala, yani, hooti, ba'da dhalik, toroɗaa Allah ballal, etoɗaa, bi'idhnillahi ta'ala. Ko Allah mo yamaa kon fow, laatoto hikka. Si fow waawaa laataade hikka, ko aratan ɗon, ko artoytan ɗon. Si waawaa laataade few, la'alla wa asa, ɓiɓɓe maa ɓen, maa woɓɓe goo, wonduɗaa kon ko faalaɗaa ɗon, Allah no naɓi waɗugol. So tawii non Allah muyaani few non, halas, yawmal qiyama. Ɓay tun ko moƴƴi, a yoɓete kon ko anniɗaa ɗon. Idan haray no jeyaa e ko wallitorten ma'a nihayati sana, ma ɓattagol lannugol hitaande, waggol plan ko honno fii ko arata kon, sabu haray on tigi no duwa ndaarude ko adii kon taw ko feƴƴi kon. O darta yoga e golle hoy, maa golleeji ko waɗi hakkunde makko e Allah, ko waɗi fii ko ari fii ɲande darngal. Maanaam, masalan, nde hitaande ɗoo fof, a asii, masalan, ko leyru, yaa mari feere mo a waɗi. En anndi ɗum ɗon no jeyaa e sadakaaji ɓurɗi mawde, sadakaaji marɗi baraaji, ɓeydayɗi moƴƴereeji ki Allah subhanahu wa ta'ala, firtayɗi arsike goonga maɓɓe ɗon bakketaaji, ɓeydayɗi aduna haa laakhara ɓura. A darni juulirde, a mari moyen mum, ko fii honɗum? Idan, e moƴƴereeji, moƴƴere tawata ɗin ɗon no jeyaa e ko neɗɗo faandotoo hiranta waɗugol e nder hitaande kala. Ko haani kon neɗɗo si no mari feere, hitaande kala so aray tawa o asay ko fanɗi hay so ko kuleeru wooturu, maa kulunji ɗiɗi maa tati, ko ɓuri e fanɗude. O asa ɗum yimɓe ɓen, o anniyo ɗum ɗoo ko moƴƴere nde o hikkini yeeso. Wallaahi, ɗum wallitoto mo aduna, laakhara ɓuray. Woodi woɓɓe hara ɓe alaa few fay wiyetee, kono ma'a daalika hara hiɓe himmiri waɗugol ɗum. Wallaahi, ɓe mooɓindira mbuuɗi ɗin duuɓi, ɓe asa kulunji. Ɓay ɓe anndi ko huunde wondude e moƴƴere foti wona seeɗa. Huunde nde joddi mum mawni ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kono, ya musta'an. O, ɗum, almuhim, on tigi, wi'en kon, moƴƴereeji tawata himo waawi ɗi waɗde, o darta ɗi, o heblanoo ko arata kon, fii honɗum? Ɓay en anndi haray, Nabi sallam maaki kon, ko piiji tati woni ko ɗowtata neɗɗo on si o maayi. Yatba'ul mu'min aw al-mayyit thalatha. Piiji tati. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ɓeynguure makko nden e weldiɓɓe e siɓɓe. Hooti jawdi makko ndin, hooti golle makko ɗen. Maaki fa yarji'u ithnaani. Ɗin ɗon tati mooɓo no hewtoyi ka berɗe, ɗiɗi e mum luttoto. Ahluhu wa maaluhu. Ɓeynguure makko nden e jawdi makko ndin accay mo ton. Wa yabqa honɗum? Amaluhu. Golle ko gollunoo kon, iri duuɓi ko Allah okkunoo mo kon ka aduna gaa, haray hannde kadi ko kanko e ɗen ɗon tun wondata ɗon ilaa yawmi yub'athun. Ko kanko e majje wondata haa o hetta joddi makko ndin. Ɓe miccitoɗen, musiɓɓe julɓe, ɓe teskitoɗen ɗi alhaaleeji, ɗi saa'iiji arooji yeeso. Tawta hara ko aduna on tun no hendotoɗen aduna on, no fewndirɗen ni hannde. Haa no anndaa ko min alaamaati saa'a, piiji ko wonaa ye'eede kon hannde. Yimɓe waasuɓe, alɗuɓe, aynanooɓe dammi, aynanooɓe na'i, seppooɓe alaa paɗe alaa, ɓen ɓurondirde e ɓantugol kuɓeeje hannde, ɓantugol etageeji. Anndaa non ko min alaamaati saa'a, laaɓuɗum ko bee woode. Kono alaa kulli haal, neɗɗo on kadi yo miijito o ɗi etageeji ko woni accude. Ɲande o waalotoo e kan ngayka, tenɗini si ko ndungu, ndiyan no saaƴa, loope. Allahu akbar. He. Allah. Idan haray, musiɓɓe julɓe, hitaande no arde lanna, darten, yewtunoo ko feƴƴunoo, wondema mo kala e min hasbo hoore mum adii saa'i hasbeede nden hewtude. Ɗum si woniroyi non, haray hayfanoyay mo. haa hayfanoyee mo. Ɓay on tuma on tigi wattay ko boni kon fof ɗoo e hewtude. Idan haray si en taskitike, en ndaari, haray no jeyaa e ko wallitotoo en fii ndaarugol ko hitaande aroore nden, ko honno waaweten sanzirde position, ko honno waaweten wattirde faljereeji, ko raɓɓiɗen ɗon kon, ko feƴƴunoo kon. Ndaaren ko honno waaweten ko arata ɗoo kon hara wa'aali wa ko feƴƴunoo kon e ɗuytagol ko Allah subhanahu wa ta'ala. Anndaa ko aduna kan ɗum gooto yettaaki wakkila. Mo kala ɗon no wakkiki ɓuri, no wakkilaade foti wonaa seeɗa. Tawi goɗɗo yalti ka galle mum 4 heures maa 5 heures, pellet anndi ko wakkilaare woni waɗde ɗum ɗon. Idan haray wakkila ɗen, newo ɗen, waɗen plan fii ko arata kon, toroɗen Allah ballal, sabu si a anniyike, Allah wallete. Tabiyatil haal. Idan haray waɗen takhtit on, annditen ɗoo haray yo habba yeeso. Yo habba yeeso. Idan haray no jeyaa e ko wallitorten al azima as-sadiqa, maanaa pellital nunɗungal, kala ko faalɗaa waɗde. Allah wi'i, "Fa idha azamta fatawakkal ala Allah." Sa felliti waɗgol huunde, haray hoolor Allah subhanahu wa ta'ala, toroɗaa mo ballal, bi idnillahi ta'ala o wallete. Eyi, hannde noon ko ɓuri heewde yimɓe ɓen, yani, ngaambeelo ngon no e jama on fota, welsindaare nden no e jama on fota. Anndaa hay ka affaire ngurndan, maa affaire aduna. Yani, wakkilaade no mum foti, si eɓɓindiraama e diina kan, haray ko ɗum ɓura wakkileede. Kono hatta ma dhalika, haray woɓɓe goo, yani, ɓe welsindirgol. Haray noon neɗɗo aamuɗo, neɗɗo welsindiiɗo, neɗɗo pareseejo, diina kan yiɗaa on ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala ko yiɗi ko neɗɗo softuɗo, neɗɗo tinniiɗo, neɗɗo wakkiliiɗo, ko ɗon so wi'i, "Alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Kala ɓen tinniiɓe fii amen, wakkiliiɓe, Allah e men fewnay men laawol amen ngol. Idan tinnaare nden, ko ɗum woni ko neɗɗo on himmirta e saa'iiji ɗin fof. Sabu ko ɗum woni ko Allah tagiri en, ko en wakkilo, ko en tinno, ko en softu hakkunde men e makko e dewe ɗen fof. Idan haray pellital nunɗungal ngal no jeyaa e ko neɗɗo heblorta e kala ko on tigi faalaa waɗde. Alayhi sallam no jeyaa du'aaji maɓɓe, "Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushd." Maanaa ɓe torotono Allah, yo Allahu tabintin ɓe e fiyaake ko ɓe woni e mun kon, e fellitugol e dow peewal, azimata ala rushd. Idan haray, musidɓe julɓe, ɗum ɗoo fof ko piiji du'aaɗe wattaneede yili e ko woni e arde kon. O fellita ko faalaa waɗde kon, sabu haray si on tigi jogike pellital nunɗungal, ɗum wallitoto mo hakkunde makko e Allah foti wonaa seeɗa. Sabu haray sallam maaki, "Man hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasana." Ɓe maaki kala miijiiɗo, fellituɗo waɗugol ko moƴƴi, hooti o waawaali waɗde sabu nganto, Allah winndana mo ɗum moƴƴere timmunde. So no ara kadi neɗɗo baasuɗo sabu himme makko toowuɗo on, o heɓa moƴƴere ɓuri marɗo kaalisi buy on. Bi tabiyatil haal. Sallam maaki, "Sabaqa dirhamun mi'ata alf dirham." Ɓe wi'i dirhamuure wootere adike, ardike mo dirhamuure 100, dirhamuuji 100. Ɓe maaki o maaku ɗoo, qaalu, "Ya Rasulallah, kayfa yasbiqu dirham mi'ata dirham?" Ɗum ɗoo tawi no ŋalɗini sahaabaaɓe. Ɓe maaki, sahaabaaɓe wi'i, "Ko honno ɗum waawata wonirde? Ko honno mo dirhamu gooto hikkotoo yeeso mo dirhamu 100?" Annde, ɗum ɗoo haray mo kala e men no humpaa ko honno ɗum waawata wonirde. O jonni walli on. On ɗo hara no ɓuri jonɗo 100 lions. Ha, haray ɗum ngalɗi. Qaala sallam maaki, ko on wata wonirde. Rajulun gorko, kana lahu dirhamani. Laatani mo marno dirhamuuji ɗiɗi. Fa akhadha ahaduhuma, o ƴetti gooto dirhamuuje ɗen, fatasaddaqa bihi. O sakki ɗum e innde Allah. O sakki ɗum fii Allah. Wonaa fii hay fus, bal fasaddaqa bihi, o sakki ɗum e innde Allah. Ɓe maaki, wa akhar, oya, gorko ɗin mom, lahu malun kathir, mari jawdi bus. Fa akhadha min ardiha 100,000. O ƴetti e yanji mum, maanaa ɗin jawɗi ɗon, 100,000. Kono honto, lam yatasaddaq biha. O sakkaaki. Ƴetta hoore makko 100,000. Akid, kanko jogiiɗo dirhamu gooto. O hecci, o ardike jogiiɗo dirhamu 100 on. Ngam bi maana wonɗo e okkorde on, marɗo himme on, wakkiliiɗo on, daa'iman o hikkoto yeeso. O hikkoto yeeso, marɗo jawdi, marɗo laamu, marɗo ganndal. Sabu Allah ko ndaarata ko golloowo on, wakkiliiɗo on. Mo ndaarata en, amanu wa amilu salihat. Idan, jawdi ndin, si a ƴetti a marii ndi ka marɗaa ndi on, a nafqaali ndi, miskiino on, o hikkoto yeeso e maaɗa few. Awa, few. Ɓay nanndaa si oya waɗno, kan kadi nafqi 100 on, hara ko lillahi, akid mo dirham gooto heccataa mo. Kono tawde na o waɗaali ɗum, o weeɓi tundi, o okkitiraaɗi, ay, ma yanfa. Ma yanfa. Idan haray ko wattanen yili himmeeji men ɗi wona ko himme towɗi foti marɗa, foti e alaa. Foti won ko wiyetee tajdid, ɗum ko heyɗintingol anniye, heyɗintingol moƴƴereeji ko faalaa e muɗum. Maanaa ɗum no jeyaa e ko, yani, waltito on tigi. En anndi neɗɗo on, Allah wi'i en, ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Wonndema kanko Allah, moƴƴere ko waɗi neɗɗo, himo accane ɗon, fanni on tigi sanzaaki. So on tigi no woni ka woni ɗon, no heyɗintinde wakkilaare nde, ɓattagol ka Allah, yettugol neema o, daa'ima omo yettude, "Alhamdulillah, moƴƴere, alhamdulillah, alhamdulillah," mo Allah acca e moƴƴere nden e makko, ɓeydana mo kadi. Kono so tawi o woyi kanko woytagol, yani yettugol moƴƴere Allah nden, Allah jaɓay nde juuɗe makko. Waɗi neɗɗo fanɗi wo ko fanɗi, yo woni yettoowo Allah. Masalan, jooni neɗɗo mari ka hoɗa, hay si ko pambuudi hoɗi mum, hay si ko chambre gooto, fodde kanko jeyi, fodde ko luu, hara yo anndu ko moƴƴere woodani mo nder ton. Anndu ko sutura Allah waɗani mo, no woodi ɓe ka tara woni e waalde. Fus ɓe alaa. Gunndoo alaa. Ɓay wonɗo ka tara alaa gunndoo. Idan haray neɗɗo on mo haani daa'iman heyɗintingol, yettugol Allah, heyɗintingol moƴƴereeji Allah ɗin, ɗum no Allah no yiɗi ɗum, Allah no weltora ɗum. Idan haray hooti leer nden kan nde lanni, kono haala ka lannaali, way non dara ɗo, bi idnillahi taala. E kala ɗo yontere hannde, hara hitaande naati. Ko woni ɗo, hara inchallah. Hara ko wiɗen ɗo kon, e wattani yili, foti wona seeɗa, heblano ɗen. Ko woni aroyde yeeso kon, hitaande nde arde nden, tawa hara en jogii yela moƴƴo, en jogii miijo moƴƴo, en jogii plan moƴƴo. En hoolori Allah, en wakkili bi idnillahi taala. Allah subhanahu wa taala, so tawi kono hitaande ɗo muuyi waɗgol ko faalaɗen goo, waɗanay, si ɗon ɗum kadi. Ko waɗi won no moƴƴi, ko waɗa neɗɗo on no moƴƴi. Haray musidɓe men wonɓe arde ɓen kadi, haray en anndi, ɓe aray, woɓɓe aray e Asenifa, kanji ni. Ɓeya aroyay talaata sakkitooɓe arde ɓen. Idan haray ko en heblo jaɓɓagol ɓe no Islaamu faalira non. Haray haɓɓe daari en salminay gorko, debbo janano salminay gorko janano. Waɗi en ko Allah yiɗi yarli. Ɗum haray en fof heɓa moƴƴere nden. En yewtuno ko feƴƴi ɗoo, si ɓe ari ko honno gerten, haray en alaa yiltaade ɗon, sabu tan on ɗuuɗike. Haray ko wi'ɗen kon, inchallah, ɓe wi'a yo Allah taw hara ko arata kon no ɓuri moƴƴude, ɓuronɗon e nafa e welo welo e dii ko feƴƴi kon fof, taw hara e wakkiloto ɓattagol ka Allah ɓuri ko feƴƴi kon fof. Ko faalanoɗen ko moƴƴi kon fof, yo Allah newnan heɓugol. Ko hulɗen ko boni kon fof, Allah dannden, dannden, dandana en. Haray ko ɗon e daraade. So tawi falliɗen ton, fa minni wa mina shaytan. So tawi non goonga no ton, fa min Allahi wahdahu la sharika lahu. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.